Cześć, tu Elena i Waldek. Zabieramy Was dzisiaj do Francji. Dzisiaj spaliśmy w Chamonix, patrzyliśmy na Mont Blanc, a on patrzył na nas. Nasz film zaczyna się w Chamonix, bo to jedna z najpopularniejszych miejscowości we Francji. Nie wiem, czy wiecie, ale to właśnie tutaj równo 100 lat temu odbyła się pierwsza zimowa olimpiada. Niestety znalezienie dobrego i niedrogiego hotelu nie jest tu łatwe. No tak, ale nam się udało. Co prawda znaleźliśmy go na obrzeżach, Ale tuż obok jest przystanek autobusowy. A teraz najważniejsze. Rano, kiedy otworzyliśmy okno, zobaczyliśmy no trudno to opisać. Widok na najwyższe pasmo Alp. prosto z naszego Tak, pokoju. dokładnie. Przy takiej pogodzie doskonale widać cel naszej dzisiejszej wyprawy. Nie potrafimy jeszcze wypowiedzieć tej nazwy po francusku. Tak, ale na pewno się nauczymy. Będąc na górze. Tak, musimy się zapytać jakiegoś Francuza. Jesteśmy w autobusie, który spod hotelu wiezie nas prosto do centrum Chamonix. Nasze marzenie, by z bliska zobaczyć Mont Blanc, zaczyna się spełniać. Jak się czujesz? Bardzo dobrze. Zobaczymy, co będzie na górze. Przed nami poważne wyzwanie. Wjeżdżamy z wysokości około 1000 metrów na 3842. Tak, pokonujemy więc blisko 3 km wysokości w zaledwie 30 minut. No, z przerwą na stacji pośredniej. Zobaczcie, jakie to są widoki na Chamonix. Pierwszy odcinek trasy prowadzi w górę niemal pionowo. Jesteśmy na stacji pośredniej, na wysokości 2317. i teraz będziemy jechali dalej, zobaczcie. I ruszamy na szczyt. Tak w ogóle to jedziemy drugą najwyższą kolejką linową w Europie, po szwajcarskiej gondoli na Klein Matterhorn. Na drugim odcinku w ogóle nie ma podpór. Na górze jest o połowę mniej tlenu i naprawdę jesteśmy ciekawi, jak będziemy się tam czuli. Jedziemy pionowo w górę. A pod nami Chamonix. Czytaliśmy, że to jedna z najbardziej fascynujących kolei linowych na świecie. W gondoli poznaliśmy tajemniczą kobietę, Która twierdzi, że mieszka na wyspie, na której się urodził King Kong. King Kong. I am from King Kong. Napiszcie, jeśli wiecie, gdzie to jest. No i jesteśmy na górze. No nie do końca, bo jesteśmy teraz na tarasie nad górną stacją gondoli z Chamonix. Tu widać ją właśnie po prawej stronie. W najwyższym punkcie będziemy troszkę później. Ale widać stąd no, coś niesamowitego. Szklana klatka na zewnątrz góry. Znacie nas. Na pewno tam wejdziemy. No i właśnie teraz będziemy próbować dostać się na najwyżej położony taras. Ludzie z całego świata przyjeżdżają tutaj, żeby podziwiać te widoki. Zobaczcie, to górna stacja gondoli z tarasem, na którym byliśmy kilkanaście minut wcześniej. A na dole 3 km niżej Chamonix. Niesamowite jest to, że w ciągu pół godziny z 30-stopniowego upału w Chamonix znajdujemy się na skutym lodem Acqui du Midi.
w otoczeniu innych alpejskich szczytów, także po włoskiej i po szwajcarskiej stronie. Excuse me, where we are? Aquile du Midi? How it pronounce? How it pronounce? Aiguille du Midi. Oops. Aiguille. Aiguille du Midi? Yes. Aiguille. O, Aiguille du Midi. Aiguille teraz- du Midi. Zapamiętajcie, Aiguille du Midi. I teraz tam za nami odważni ludzie idą na samą górę i wiecie co? Osoba, która boi się wysokości, chce być tam. Chce Ty być się nie teraz boisz. tam. Za nami ogromna czapa najwyższego szczytu w Europie. Mont Blanc. Dzieli nas od niego zaledwie 5,5 km w linii prostej. Nie wszyscy wiedzą, ale Francja i Włochy sprzeczają się o przebieg granicy na Mont Blanc, Francuzi twierdzą, że najwyższy szczyt Europy leży we Francji. a Włosi, że na granicy francusko-włoskiej. Zobaczcie, jak zaznaczona jest granica na Google Maps. Pora teraz na odrobinę adrenaliny. I tu zaczyna się strefa nie patrz w dół, nie patrz w dół, nie patrz w dół. Żeby dostać się do szklanej klatki, trzeba stać w kolejce nawet 30 minut. Ale samo stanie też jest atrakcyjne, jeśli nie macie lęku wysokości. Jak się czujesz zawieszona w powietrzu? Bardzo dobrze. Myślałam, że nie dam rady. A my też założymy takie kopciuszki? Tak jest, są bardzo wygodne, mięciutkie. To kupimy takie do domu. Dobrze, nie będziemy rysować podłogi wtedy. Wychodzimy na zewnątrz. Jest tu bardzo ślisko. To niesamowite miejsce. Tędy chyba się wyrusza w ogóle na Mont Blanc. Albo wraca. Zobaczcie, jaki tu ruch. Aiguille du Midi jest znana jako baza wypadowa na Mont Blanc. Ale bym chciała tak tam pójść. Ci dopiero wyruszają. Ciekaw jestem, jak się miną. Dodajmy, że Aiguille du Midi to kolebka światowego alpinizmu. Zobaczcie na to! Bardzo atrakcyjnymi dla alpinistów są skalne szczyty zwane igłami. Tak, jak się okazało, Aiguille to właśnie igła. Idziemy teraz do takiej małej gondolki. Zobaczcie, to naprawdę malutkie urządzenie. O, jesteśmy. I dosiadają się do nas nasi już znajomi, można powiedzieć. From Italy. Hello. Nice to see you, nice to meet you. Uwierzycie, że pokonamy teraz kolejką linową Panoramic Mont Blanc ponad 5 km z Aiguille du Midi na Punta Helbronner we Włoszech. Przez pół godziny będziemy zawieszeni na linach w malutkiej gondoli. A poruszamy się nie z dołu na szczyt, jak to zwykle bywa, a z jednego szczytu na drugi. Odległość pomiędzy tymi szczytami, jak mówiłem, wynosi ponad 5 km, a ponieważ trasa prowadzi nad lodowcem, nie ma tu żadnych słupów. Moje nagrywanie wygląda właśnie w ten sposób. Mam nadzieję, że nie czekają na mnie policjanci po drugiej stronie granicy.
Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Kolejka wyruszyła z Écouis du Midi we Francji, a stacja końcowa jest na Punta Heilbronner we Włoszech. Cały czas mamy po prawej stronie Mont Blanc. Nie przekraczałam jeszcze granic państwa w gondoli. Na całej trasie są tylko dwie podpory. Jedna na skalnym szczycie, przez który poprowadzona jest kolejka, a drugi zamocowany jest na linach rozpiętych pomiędzy dwoma szczytami. A pod nami obozowisko szalonych alpinistów. No i zbliżamy się do stacji gondoli na Punta Heilbronner. Italia, amore mio! Tak, idziemy teraz na taras widokowy na Punta Heilbronner. Chodź zobaczymy, którędy jechaliśmy. Stamtąd jechaliśmy. Coś niesamowitego. Tam jest Francja. Rzut okiem na Mont Blanc od strony włoskiej, czyli nie powinienem mówić Mont Blanc, tylko Monte Bianco. Kolejna gondolka, tym razem na dół. Kolejna przygoda. Teraz zjeżdżamy do Courmayeur, ale nie wiemy jak z Courmayeur autobusik jedzie do Chamonix. I czy jeździ? Tak. Zobaczymy na dole. Nie martwimy się za bardzo o powrót, bo na szczęście pod Mont Blanc czy Monte Bianco jest tunel i nim zamierzamy wrócić. Martwimy się. A ja tak. Po 6 godzinach zimy znowu mamy lato. Mam na myśli oczywiście masy śniegu i temperaturę na górze. Jesteśmy na stacji przesiadkowej. Słuchajcie, no robi takie wrażenie, no to najnowocześniejsza stacja, jaką widzieliśmy. Przepiękna. To ostatni odcinek kolejki linowej na dzisiaj, więc możemy już pokazać całą trasę. Wjechaliśmy rano z Chamonix na Écouis du Midi, to było we Francji. Potem kolejną kolejką przejechaliśmy na Punta Heilbronner, czyli do Włoch. A następnie zjechaliśmy na stronę włoską na dół w okolicy Courmayeur. Spod kolejki górskiej przyjechaliśmy autobusem do Courmayeur, bo tylko stąd można dostać się tunelem pod Mont Blanc do Chamonix. Ależ jak tu jest pięknie, po prostu Tak. nie mogę przestać robić zdjęcia. Wszystko jak na pocztówkach. Super, właśnie. Autobus do Chamonix mamy za godzinę, więc wykorzystujemy ten czas na zwiedzenie Courmayeur. Tam. Trzeba iść tam. Okej. Bardzo spokojne miasteczko. Chodzimy sobie po ulicach. Bo lato. W sumie, bo to kurort narciarski, nie? Tak, tak, oczywiście. Teraz jest tutaj niewielu turystów, ale na narty podobno warto tu przyjechać. Ale słuchajcie, tu jest kult Mont Blanc. Nawet w sklepach jogurt Mont Blanc. Tak. Przepraszam, Monte Bianco. Ojej, Przepraszam. Włoch ci nie Courmayeur. wybaczy. Zawsze marzyłam, żeby zobaczyć Courmayeur. Ale oczywiście w zimę. Przyjechać tu na narty. Godzina to oczywiście za mało na zwiedzenie Courmayeur, ale pamiętajmy, że podróżujemy po Francji. I właśnie do niej wracamy, tym razem dołem, można powiedzieć. To znaczy autobusem, tunelem pod Mont Blanc. Przejeżdżamy właśnie obok dolnej stacji kolejki z Punta Heilbronner. Aby zapobiec nagromadzeniu się spalin w tunelu, samochody muszą utrzymywać dystans około 100 metrów. Tak, każdy musi poczekać na otwarcie szlabanu. I teraz popatrzcie, jak usytuowany jest tunel. Przebiega pod najwyższym w Europie masywem Alp. Jest drugim najgłębszym działającym tunelem na świecie, po Gotthard Base w Szwajcarii oczywiście. Głębokość tunelu pod Écouis du Midi to prawie 2,5 km. Tunel ma prawie 12 km długości, a jego trasa pokrywa się niemal z tą, którą pokonaliśmy dzisiaj górą kolejkami linowymi.
Tu widzimy wyjazd z tunelu po stronie francuskiej. Tędy dostajemy się do Chamonix. Jesteśmy z powrotem w Chamonix. Cała podróż górą na stronę włoską i powrót tunelem zajęło nam 8 godzin. Tak, i część wyprawowa na tym się kończy i zaczyna się część, kiedy my zwiedzamy miasteczko. Ale najbardziej zazdroszczę mieszkańcom Chamonix tego, że mają wokół tego miasta góry. I to przepiękne góry z Mont Blanc na czele. O, chodźmy tam. To jest niesamowite, że taki placyk, taki chill, super fajnie, a z tyłu góry. Niepowtarzalne. Wow! Co za widok! Niesamowite, prawda? No, ale przecież tam byliśmy. Tak. Po prostu co 10 metrów mówię, kurczę, ale jak tu pięknie. Pora wracać do hotelu na francuską kolację. Oczywiście bagietki, Francuskie sery, tak. wędliny. No i takie tam pyszności. No i jeszcze rzut okiem na Alpy. Zobaczcie, tam dzisiaj byliśmy. Dzisiaj opuszczamy Chamonix. Niestety, no bo sami zobaczcie. Nasz hotel to był prawdziwy strzał w dziesiątkę. Ty go znalazłaś. Link oczywiście znajdziecie w opisie wideo. Jak wiecie, dużo podróżujemy, ale po raz pierwszy mogliśmy sami gotować jajka na śniadanie w takich specjalnych koszyczkach. Do tego świeże bagietki i francuskie sery. Jeszcze rzut okiem na Alpy przez okno naszego pokoju, no i w drogę. Przenosimy się w drugą część Francji. Stop! A czy zastanawialiście się, jak dostaliśmy się do Chamonix samochodem? Cofnijmy się 10 dni. Pierwszą miejscowością, którą zwiedziliśmy we Francji, był Strasburg. Po drodze spaliśmy w Szwabach, koło Norymbergi. Nie mogę pominąć tego punktu. Jechaliśmy przez Niemcy. Nie ma limitu prędkości na niektórych odcinkach i to jest naprawdę niesamowita frajda. Niesamowita frajda to, że obudziliśmy się w Niemczech, a obiadek jemy we Francji. Ellen, co ty zamówiłaś? To jest jakiś ser Münster. A to jest u Ciebie tarte flambe. Na bardzo urokliwym placu, wypełnionym samymi restauracjami, degustujemy przysmaki kuchni alzackiej. Obowiązkowa jest tarte flambe, czyli placek z ciasta chlebowego z boczkiem, cebulą Cebulą, śmietaną. i obowiązkowo z serem typu Münster. To jest absolutnie unikalny smak. I zapach. I zapach, tak. Najedzeni możemy spokojnie zwiedzać miasto. W Strasburgu jesteśmy tylko kilka godzin, więc... Oto nasza propozycja krótkiego zwiedzania. Tak. 1. Przejechać samochodem obok Parlamentu Europejskiego. 2. Zaliczyć spacer w dzielnicy Bocianów. Tutaj na każdym drzewie znajdują się gniazda. Do tej pory myślałem, że stolicą bocianów jest Polska, a tu proszę. Na każdym kroku słychać klekot bocianów. 3. Zaliczyć spacer po placu katedralnym i oczywiście samą nieprawdopodobnie piękną katedrę Notre Dame. Wieża katedry ma aż 142 metry wysokości i pewnie nie wiecie, ale ponad 200 lat do połowy XIX wieku była najwyższą budowlą na świecie. 4. Koniecznie pospacerować zwykłymi ulicami tego przepięknego miasta. No i 5. Obowiązkowo zaliczyć spacer w dzielnicy Mała Francja. W XV wieku w tej dzielnicy znajdował się szpital, w którym liczono ludzi chorych na kiłę, tak zwaną chorobę francuską. Teraz wygląda to jak scenografia do filmu historycznego. Czujemy się tu, jakby czas cofnął się o kilka wieków.
około 60 km na południe od Strasburga znaleźliśmy, to znaczy Elenka znalazła, jakaś wioska, która się nazywa coś typu Require, pardon my French. Jest tu cudownie, przepięknie, są wzgórza, winiarnie. Tak, bo to jest chyba jakiś taki szlak winny Francji. Tak, to jeden z punktów tego szlaku. Podobnie tu fajne białe wina, więc zaraz trzeba coś znaleźć, żeby zabrać do domu jako pamiątkę. Do degustacji, tak. Ale zobaczcie, jak to jest cudownie. Będąc w Require, koniecznie trzeba odwiedzić sklep oferujący ogromny wybór ozdób bożonarodzeniowych przez cały rok. Tak, to niesamowite. W ogóle w okolicach świąt ta jedna z najpiękniejszych wiosek we Francji zmienia się w jeden wielki bożonarodzeniowy jarmark. W okolicach znalazłam minimum 5 podobnych miejsc, ale dzisiaj mamy mało czasu, więc zaliczyliśmy, tak mam nadzieję, że najładniejsze. Tak, jest naprawdę cudowne. I jest tutaj niesamowity klimat, ponieważ jest to małe miasteczko, jest cisza, spokój, nie ma samochodów. Można tu spacerować godzinami. No turystów dużo, ale mimo wszystko jest taki klimat taki spokojny. Tak, no i powtarzamy to. Architektura tego regionu Francji nas po prostu urzeka. To jest coś nieprawdopodobnego. Alzacja. Tak jest. Mam jedzenie i picie. Specjały wszystko. To będziemy jeść, a to będziemy pić. I to wino z winiarni, z Require. I ta winiarnia znajduje się prosto przed nami. Opuszczamy Alzację, stolicę Rieslinga i z Gewürztraminera i kierujemy się do Szwajcarii, gdzie spędziliśmy cały tydzień. Film ze Szwajcarii już jest na naszym kanale i mamy nadzieję, że go oglądaliście. Link do filmu oczywiście znajdziecie w opisie. I właśnie ze Szwajcarii, konkretnie jadąc przez Martigny, trafiliśmy do Chamonix. Skoro już wiecie, co było przed Chamonix i w Chamonix, możemy ruszać dalej. Zdradzamy, że w kierunku Atlantyku. Kolejny przystanek. Bordeaux. Jadąc nad ocean, zatrzymaliśmy Pogoda się... zmusiła nas. Tak, bo mieliśmy tam spać na kempingu, znaczy mamy, ale ponieważ dzisiaj... Pada i wiatr po prostu. Stwierdziliśmy, że trzeba to jakoś inaczej zorganizować. Nie, ale tak naprawdę chciałam. No tak czy inaczej, jesteśmy w Bordeaux, a rano dopiero pojedziemy nad ocean. Przeczytaliśmy, że w Bordeaux jest ulica Świętej Katarzyny, która jest najdłuższym deptakiem w Europie. Deptak ten zaczyna się właśnie tu na placu Wiktorii. Tak, i ciągnie się przez 1,2 km. Jest tutaj około 250 sklepów, nie do wiary. Z budowli sakralnych polecamy katedrę Świętego Andrzeja. Zbliżamy się do głównego punktu w Bordeaux. Tu jest taka fajna fontanna. Tak, bo jak wpiszecie sobie Bordeaux, to od razu ten obrazek zobaczycie w internecie. Dokładnie. Przechodzimy teraz przez słynny plac giełdowy i idziemy na kolację. Wyczytaliśmy, że na tej ulicy Saint-Rémy są najlepsze restauracje. Zaraz sprawdzimy. A tu jest całkiem fajnie. Tak, tu jest bardzo sympatycznie, dużo ludzi, wszyscy siedzą w knajpkach. Taki fajny vibe. My jednak wolimy włoskie jedzenie. No ale cóż, jesteśmy we Francji.
Dzisiaj rano, ku naszemu zaskoczeniu, Obudziliśmy się w Bordeaux. przejechaliśmy wczoraj, słuchajcie, 800 km z Chamonix. Tracimy jeden nocleg na kempingu, który właśnie zarezerwowaliśmy od wczoraj, ale Bordeaux było tego warte. Lenka znalazła tak fantastyczny hotel. Wybraliśmy taki hotel butik, który znajduje się w bardzo, przepraszam, tak to jest, bardzo, bardzo cichej, bezpiecznej i spokojnej okolicy, więc wyspaliśmy się. Okna naszego hotelu wychodzą prosto na patio, cisza, spokój, zero dźwięku, w ogóle świeże powietrze. No teraz jesteśmy przed hotelem na ulicy, więc jeżdżą tu samochody, ale w spokoju nie było ich słychać. Ale zobaczcie na schody. Prawdopodobnie budynek ma powyżej 200 lat, więc to widać, ale pozytywnie widać, bo jest bardzo zadbany. Ale czuć tą historię w tym. Dokładnie. Ściana jest fantastyczna, tak jak Waldek wspominał, schody, no i otoczenie. Ta uliczka, w której mieści się tylko jeden samochód. Jak cię spało? Cisza, tak cicho. Super. Zanoszę właśnie rzeczy do samochodu, który jest w takim oto garażu. Bordeaux jest najważniejszym i najstarszym regionem winnym na świecie. Jego początki sięgają ponad 2000 lat. To legenda. To jest największy obszar produkcji wina wysokojakościowego na świecie. Działa tu, słuchajcie, 8000 posiadłości winiarskich, zwanych we Francji château. Czyli zamek. Do najbardziej znanych należą posiadłości Aubryon, która w XVI wieku stała się pierwszą luksusową marką wina na świecie. Niestety nie mogliśmy jej zwiedzić, bo trzeba się tu najpierw zapisać, umówić, no nie przygotowaliśmy się. Słuchajcie, Lenka przywiozła nas do niesamowitego miejsca. Jesteśmy w Pop Clement. Oczywiście jest to winnica i patrzcie jaka. Pierwszym właścicielem Chateau Pop Clement był papież Klemens V. To drzewo było posadzone w 193 roku. Wizyta w Chateau skończyła się Zakupami. Tak. Kupiliśmy fajną mapę i kupiliśmy dwa wina. Jedno białe, drugie czerwone. No teraz, no. Pierwszy raz kupowaliśmy wino w Chateau. Pop winnicy. Clement. I to jeszcze w jednej z najlepszych na świecie. Kilkadziesiąt kilometrów od Bordeaux w kierunku Atlantyku zaliczamy kolejną słynną francuską miejscowość. Jesteśmy w Arcachon. Teraz ja powiem, jesteśmy w Arcachon i zamówiliśmy naleśniki. Moje będą z kasztanami. A ja crème brûlée. Jednym słowem, francuskie specjały. Jesteśmy w Arcachon. To jest bardzo fajne, cudowne miasteczko, kurort. Czytaliśmy, że jedno z najpiękniejszych we Francji. I rzeczywiście wierzcie, tak jest. tak jest. Fajnie tu przyjechać na urlop. Tak. Wystarczy godzinny spacer po Arcachon i od razu wiadomo, że ci, co mówili, że to jedno z najpiękniejszych miast Francji, mieli rację. To jest nieporównywalne do niczego, co wcześniej oglądaliśmy. Jeśli będziecie chcieli zwiedzić francuskie wybrzeże, zaplanujcie sobie zwiedzanie tego miasteczka, nocleg tutaj. Tak.
My niestety musimy jechać dalej, bo i tak już jesteśmy o jeden dzień spóźnieni na kemping, ale tak naprawdę to tu powinniśmy spędzić co najmniej 2 noce, tak żeby mieć dużo czasu, zobaczyć jak tutaj jest rano, zobaczyć jak tutaj jest wieczorem, przy świetle restauracji, których są tutaj setki. Na pewno przyjedziemy kiedyś tu na urlop. Tak jest, bo to jest dobre miasto. Chciałem na początku powiedzieć, że to jest taka polska Łeba, ale wycofuję się. Kilka kilometrów od Arcachon, nad samym Atlantykiem znajduje się największa wydma Europy, Dune du Pilat. No, czyli wydma Pilata. Tam właśnie jedziemy. Ja już chyba widzę jej czubek. W Polsce mamy Górę Łącką w okolicach Łeby, która ma 40 metrów wysokości, a Pilat ma 110 metrów wysokości. Jest najwyższą wydmą w Europie. Przepraszam, bo ja go widzę już. Tak. I jeszcze w dodatku leży nad Atlantykiem, więc spodziewamy się nie lada wrażeń. A ja będę pierwszy raz widziała Atlantyk. Trochę już się wspięliśmy. Zobaczcie, las jest na dole. A my ciągle idziemy do góry. Musieliśmy zmodyfikować nasze kostiumy, Tak, przebrać się w shorty, klapki. założyć klapki. Dobrze, że Elena robi zdjęcia. Można troszkę odpocząć. Nieźle, co? No super. Elen, tam jest szczyt. Jesteśmy na szczycie. Pilat. Pilat! Wzięty! Wydma Pilat, oprócz tego, że ma wysokość 110 metrów, ma też kilka kilometrów długości. Teraz nagramy nasze pierwsze wejście do Atlantyku. Chodź, poznamy się z nim. No i co tam? Zimno! Jak tam zimno? Zimno! Przed nami 200 km w kierunku granicy z Hiszpanią. Jedziemy na kemping, Na którym powinniśmy Tak. być od wczoraj. Wreszcie będziemy leżakować. Nie wiem, ja mam ambitne sportowe plany. A ja mam cały bagażnik dobrego francuskiego wina. Wybraliśmy kemping w miejscowości Ville-Saint-Jérôme. Chcieliśmy być jak najdalej od cywilizacji. Tak, tylko Atlantyk Plaża. i kilometry lasu. Zależało nam też na tym, żeby wyjście z kempingu było prosto na plażę. Na ogromną, szeroką atlantycką plażę. Nasz kemping jest ogromny i ma bardzo rozbudowaną infrastrukturę. Mamy to wszystko, czego dusza zapragnie.
Ręka spakowana, idziemy na plażę, a na plażę idzie się tam. Rozłożyliśmy już swoje obozowisko na plaży. Plaża jest tak ogromna, że każdy ma tu bardzo dużo miejsca dla siebie. Schodzimy teraz z plaży i idziemy do centrum, na główny deptak Saint-Giron Plage. Jeśli te 100 metrów knajpek i sklepów można tak nazwać. Aż tu nagle widzimy najpiękniejszą dzielnicę na ziemi. Raczej na piasku. Będąc nad Atlantykiem, musimy coś powiedzieć o przypływach i odpływach. Rano po śniadaniu, podczas odpływu, plaża ma około 200 metrów szerokości, a o 19 wieczorem, podczas przypływu, 70-80 metrów. Zobaczcie, rano odpływ, wieczór przypływ. A jak to wygląda z perspektywy plażowiczów? W pewnym momencie zauważamy, że fale zaczynają się posuwać coraz dalej w głąb plaży. Obsługa przenosi oznakowania kąpieliska, woda zaczyna zalewać stanowiska ratowników. Zaczyna jej przybywać z minuty na minutę. Po pewnym czasie wieża zostaje przeniesiona w głąb plaży na suchy piasek. Na jak długo? No nie na długo. Flaga wędruje o kolejne kilkadziesiąt metrów w głąb plaży. Ale najciekawsze dzieje się wśród plażowiczów. Co to się stało? Co to się stało? Ja na kempingu najbardziej lubię poranki. Zaczynają się od wizyty w lokalnym sklepie, gdzie jest mnóstwo Lokalnych produktów. Tak. I na przykład we Francji mamy naprawdę niesamowity wybór serów. Ale najlepsze są bagietki. Uwaga, po bagietki jest kolejka. Bagietki, croissanty i różne pyszności są tutaj pieczone na miejscu i zawsze są świeżutkie, cieplutkie, chrupiące. Proszę bardzo. Dzisiaj bierzemy tradycyjną. Dobrze. Fajnie.
Merci. Merci. Słuchajcie, na starość wymyśliłam sobie uczyć się surfować. Dzisiaj będzie pierwsza lekcja, mam nadzieję, że dojdzie do tej lekcji. No, czekam na ciebie. Wow, super wyglądasz. Ja się stresuję bardzo. Normalnie słoneczny patrol. Od samego początku wiedziałam, że spróbuję surfing. I to było idealne miejsce. Pierwsza lekcja, walka z wodą i poszukiwanie równowagi. But you... Exactly. Merci, merci, merci. Arcachon. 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 Exactly. Super. Thank you so much. It was the best. Bicycle. Vélo. In Polish language, rower. Could you repeat? Rower. Yes, rower. Rower. Po krótkiej lekcji francuskiego z przemiłą kelnerką. I po pierwszej lekcji surfingu w życiu Tak. trzeba jeść jak prawdziwy surfer. Tak, dużo białka i węglowodanów. Elenka właśnie skończyła trzecią lekcję surfingu i niestety smutna wraca na ląd. Smutno mi. Za deskę do domu. Tą? Tą niebieską. Zmieniamy sport. Na naszym kempingu można wypożyczyć rowery. Postanowiliśmy zwiedzić okolice Saint-Giron. Znaleźliśmy bagietomat. Tak, za jedyne euro 30 za sztukę wrzucamy i można tutaj wyciągnąć bagietkę. Pierwszy raz widzimy takie urządzenie. Dla mnie ten kemping jest najlepszym kempingiem, na jakim byłem. Ja nie mam takiego doświadczenia, to mój, nie wiem, trzeci, czwarty, piąty. Oj, więcej byśmy naliczyli, tak. Ale ważne jest to, co teraz właśnie chciałem nawiązać, bo nagrałem to dronem, jak wygląda wyjście z kempingu na plażę. Mało jest takich kempingów, gdzie właśnie bezpośrednio można wejść na plażę. Co prawda trzeba pokonać fajną wydmę, no ale to... Bardzo uroczo Tak, i to nad naprawdę bardzo Atlantykiem. przyjemny spacer. To absolutnie nie dokładnie. przeszkadza. Jest tutaj nawet myjnia samochodowa. Recepcja. Mnóstwo tu kwiatów, jest tu naprawdę pięknie. Mamy też basen, zjeżdżalnię. Tutaj rozpoczyna się właśnie jakiś turniej piłki plażowej. Tutaj miejsce dla miłośników tenisa stołowego. Na kempingu można też zapisać się na kurs pływania na desce. No i różnorodność domków. Są drewniane, widzicie, z klimatyzacją. Namioty stoją w części kempingu, która jest położona najbliżej oceanu. Zbliżamy się do naszego miejsca zakwaterowania. I nasz ukochany namiot. Tutaj mieszkamy. Jak tam, kochanie, się pływało dzisiaj? Super. Lodówka, gdzie chłodzi się piwo. Bezalkoholowo przeważnie. Tu jest kuchenka indukcyjna, czajnik, tutaj różne szafeczki. Tutaj jest takie tam kredensik, kosmetyki, tutaj się suszą umyte właśnie sztućce. I teraz wchodzimy do pierwszego pomieszczenia takiej naszej garderoby. Tutaj są nasze
ubrania na wieszaczkach. Pod spodem są buty. Tutaj są Elenki ciuszki. Mam zakaz otwierania. Tutaj jest miejsce do ładowania telefonów, kamer naszych. Tu możemy sobie wieczorem usiąść, odpocząć. No i tam jest sypialnia. Sypialnia jest zacieniona, żeby fajnie się spało. Wszędzie są moskitiery, więc tutaj jest naprawdę bardzo dobra wentylacja. Próbujemy przedłużyć tutaj sobie pobyt na rok. Bardzo fajny pomysł. Ale niestety dowiedzieliśmy się, że musimy pod koniec tygodnia już pojechać. Bo nasza pizza od niedzieli już będzie zajęta. Ale może jeszcze rozmyślał się. Z całą pewnością wrócimy tu za rok. Naprawdę to jest bardzo dobry kemping. Bardzo. Najlepszy, na którym byłam. Najlepsza plaża i no naprawdę odpoczywamy tutaj bardzo dobrze, bardzo. Polecamy taki wypoczynek, chyba że ktoś woli hotele. Obudziliśmy się dzisiaj w Bajonie, bardzo pięknym miasteczku. Oczywiście sobie żartuję, bo obudziliśmy się na kempingu, bo zaczęło padać o 5 rano. Więc musieliśmy szybko spakować namiot, wszystko. Po ciemku. Tak, było jeszcze ciemno. Przejechaliśmy kilkadziesiąt kilometrów do Bajony i tu się obudziliśmy, pijąc Ja nie pamiętam drogi. kawę. Absolutnie nie pamiętam. Ja drogi. też nie. Ale Bajona jest przepiękna, naprawdę. Jeść śniadanie w Bajonie To super, to jest super. to luksus. No. Bajona leży około 200 km na południe od Bordeaux i około 70 km od naszego kempingu, więc nie ujechaliśmy daleko, ale zbliżamy się do granicy z Hiszpanią. Jesteśmy na tej samej czekoladowej ulicy w Bajonie, gdzie kiedyś mieszkało 30 rodzin, które produkowały czekoladę. I teraz na pewno będzie degustacja. Dobrze, idziemy do atelier czekolady. Trzeba jak próbować, to najlepsze. Nie może wszystko być słodko. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy w stolicy czekolady i jesteśmy przy wymarzonym przeze mnie atelier czekolady. I jest zamknięte, bo niedziela. I co ja mam z tym zrobić? Hello, dokąd? Po czekoladę. Nie mogę być w stolicy czekolady i nie kupić czekolady i nie zjeść czekolady. I jak? Pyszne? Bierzemy parę kilogramów. Chodź, weźmiemy. Będziesz jadła po drodze. Ja muszę znaleźć woreczek więcej. To ten obok jest większy. O, jeszcze większy. W okolicy jest jeszcze jedna warta zobaczenia miejscowość, Biarritz. Mamy do niej dosłownie kilka kilometrów. No i spacerujemy sobie po Biarritz. Jest to piękne, wyszukane, bardzo bogate, I drogie turystyczne. miasto. Tak, i turystyczne. To jest kurort. To w stosunku... Bardzo elegancki kurort. Tak. Tu widać od razu za nami plażę, ocean, więc to nadaje klimat temu miastu. Ale to jest taki kurort przez duże K. Pierwszy raz widzimy, jak się robi na miejscu rożki do lodów. Popatrzcie. Po prostu. To jest właśnie ten rożek. Ja też mam. Ale ty masz mały. Mniejszy.
półtorej godziny poszukiwań, nie było łatwo i znaleźliśmy tam, gdzie Bookstore teraz był trzeci na świecie butik, który otworzyła Coco Chanel. Ciekawa jestem, czy coś zostało. Chociażby jakaś tabliczka pamiątkowa. Niestety nie zachowało się oryginalnych rzeczy po tym, jak tu był butik Coco Chanel, ale wiemy, tutaj bardzo miły sprzedawca opowiedział nam i pokazał zdjęcia, jak to wyglądało. Tu była pracownia i po lewej stronie i po prawej był butik. No ale niestety nie zachowało się to w tym stanie, w jakim bym chciała, ale dużo ludzi przychodzi i pyta, czy to właśnie to miejsce, więc nie zdradzę wam adres. To bardzo ciekawa przygoda, znaleźć butik Coco Chanel w Biarritz. Chciałaś coś w paski? Przymierzaj. Jesteśmy w fajnej galerii Biarritz. W Lafayette. Ja się nie znam. Z Biarritz do granicy z Hiszpanią jest 50 km. Wiecie już, z jakiego kraju będzie następny film? Krótka wycieczka do San Sebastian i wracamy do Francji. Jedziemy do Lourdes, po francuskiej stronie Pirenejów. Lourdes jest największym we Francji i jednym z największych na świecie ośrodków kultu maryjnego. Przyjeżdża tu rocznie 6 milionów osób z całego świata. Chcieliśmy tu być. Zaparkowaliśmy z trudem w Lourdes, ale to już jest teraz nieważne. Zobaczcie, dokąd przyszliśmy. Tu przy tej grocie Święta Maryja prawie 200 lat temu objawiła się kilkakrotnie młodej dziewczynce Bernadecie. I ku czci tego wydarzenia na skalę zostało wybudowane ogromne sanktuarium. Tysiące ciężko chorych ludzi przyjeżdża tutaj z wiarą i z nadzieją na uzdrowienie. Patrzenie na nich jest niesamowitym duchowym przeżyciem. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Przeczytaliśmy, że woda tutaj ma lecznicze właściwości. Uzdrawiające. Uzdrawiające. Ponieważ mam kłopoty z oczami, wierzę, że ta woda uzdrowi moje oczy. Dla mamy, dla teściowej. Przywieziemy zdrowie na cały rok. Tak. Hurtowo. Tak. Czas wracać do domu. Ale po dojechaniu do Narbony, zamiast skręcić w kierunku Polski na północ, skręcamy na południe. I po raz drugi jedziemy do Hiszpanii. Krótki skok do Katalonii, żeby było co pokazać w następnym filmie. Teraz już naprawdę wracamy do Polski, po raz kolejny wjeżdżając do Francji. Ostatnią noc we Francji spędziliśmy w bardzo nietypowym hotelu w Nîmes. No i mamy ranek, wyruszamy z nim i jedziemy w kierunku Włoch wzdłuż Lazurowego Wybrzeża. Dzisiaj żegnamy się z Francją. I to gdzie? Cannes! Super! Chcesz taką? Nie, będę w niej wyglądał
Jak Brian Johnson z AC/DC. Sorry, ale to jedyny komentarz na razie. Ten czarny. Ten fajny. O taki. Ten mi się podoba. Godzinę później. Który? Ten szary. O, dobrze. Wreszcie znaleźliśmy. Ellen, jak Ci się żegna z Francją? Fantastycznie. Jest tu tak piękne morze, czysta woda. Drinki są bezalkoholowe, także możemy jechać dalej. To chyba lepszego miejsca na ostatnią francuską miejscowość sobie trudno wyobrazić. Ja jak zobaczyłam wodę, to musiałam po prostu natychmiast, chociażby na chwilkę, dotknąć, wejść do wody. Niestety stroje kąpielowe zostały w samochodzie na parkingu, więc nie będziemy mieli już czasu, żeby się przebrać i przyjść tutaj wykąpać. Ale będziemy tego żałować. Tym pięknym ujęciem z portu w Cannes żegnamy się z Wami. W opisie pod tym filmem znajdziecie mapę naszej podróży i linki do wszystkich ciekawych miejsc, które odwiedziliśmy łącznie z noclegami. A od Was łapka w górę I miły komentarz. wyłącznie. Do zobaczenia w następnym filmie. Salut!